Om Ajnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Dhena Tasmai Shri Gurave Namah. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Udiraye. We're continuing our perpetual, non-stop reading of the Srimad Bhagavatam. Where today's verse is Canto 7, Chapter 5, text number 6, from the chapter entitled Prahlad, the Saintly Son of Hiranyakashipu. Shri Naruvacha Sri Narada Uvacha Shrutva Putra Giro Daitya Shrutva Putra Giro Daitya Parapaksha Samahita Parapaksha Samahitaha Jahasa Bhujir Balanam Jahasa Buddhir Balanam Vidyate Parabhudibi Vidyate Parabuddhibihi. Shri Naru Uvacha. Sri Narada Uvacha. Narada Muni said, Narada Muni said, Narada Muni wa itta. Shrutva. Shrutva. Hearing. Hearing. Kite. Kite. Putra Giraha. Putra Giraha. The instructive words of his son. The instructive words of his son. 彼の息子の教育的な言葉を Daitya Daitya Hiranyakashipu Hiranyakashipu ヒラニヤカシプは Parapaksha Parapaksha on the side of the enemy. On the side of the enemy. 敵方への Samahita Samahitaha full of faith. Full of faith. 信仰に満ちている Jahasa Jahasa laughed. laughed. 笑った Buddhihi Buddhihi the intelligence. the intelligence. 知性は Chisewa Balanam Alanam of small boys. of small boys. 幼い少年の Vidyate Vidyate is polluted. is polluted. 汚染されている Parabuddhibihi Parabuddhibihi by instructions from the enemy's camp. by instructions from the enemy's camp. 敵陣営からの教えによって Translation. Narada Muni continued, when Prahlad Maharaj spoke about the path of self-realization and devotional service, thus being faithful to the camp of his father's enemies, Hiranyakashipu, the king of the demons, heard Prahlad's words, and he laughingly said, thus is the intelligence of children spoiled by the words of the enemy. 第6節翻訳です。ナーラダムニは続けて言いました。プラフラーダ・マハーラージャがこのように父親の敵の陣営に忠実となって献身奉仕における自己の悟りの道について話をすると、悪魔の王ヒラニヤカシプはプラフラーダの言葉を聞いて笑いながら言いました。かようなことは敵の言葉に毒された子供の知性だ。翻訳終わり。Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. Hiranyakashipu, being a demon, would always consider Lord Vishnu and his devotees to be his enemies. Therefore, the word parapaksha, on the side of the enemy, is used here. Hiranyakashipu never agreed with the words of Vishnu or Krishna. Rather, he was angered
by the intelligence of a Vaishnava. Lord Vishnu, Lord Krishna says, Sarvadharman parityaja mamekam sharanam braja. Give up all other duties and surrender unto me. But demons like Hiranyakashipu never agree to this. Therefore Krishna says, Namam duskritinu muda prapadyante naradama maya pritigyana asuram bhavam ashrita. Those miscreants who are grossly foolish, lowest among mankind, whose knowledge is stolen by illusion, and who partake of the atheistic nature of demons, do not surrender unto me. The asura bhava, the atheistic nature, is directly represented by Hiranyakashipu. Such persons, being mudha or naradama, fools and rascals, the lowest of men, would never accept Vishnu as the supreme and surrender to him. Hiranyakashipu naturally became increasingly angry that his son Prahlad was being influenced by the camp of the enemies. He therefore asked the saintly persons like Narada not to be allowed within the residential quarters of his son, for otherwise Prahlad would be further spoiled by Vaishnava instructions. プラブパーダによる解説です。悪魔であるヒラニヤカシプは、主ビシュヌと主の献身者を敵であるといつも思っていた。したがってパラパクシャ、敵陣営側のという言葉がここで使われている。ヒラニヤカシプはビシュヌ、つまりクリシュナの言葉に決して同意しなかった。むしろバイシュナバの知性に怒りを覚えていた。主ビシュヌ、つまり主クリシュナは、その他すべての義務を捨て、ただ私に身を委ねよ、とおっしゃっているが、ヒラニヤカシプのような悪魔は、決してこの言葉を実行することに同意しない。故にクリシュナはおっしゃっている。全く愚かなもの。幻影、マーヤーによって知識が奪い去られているもの、神を信じない悪魔の性質を持つ者。これら悪魔の者たちは私に服従しない。バガバットギーター7章15節。アスラバーバ、つまり無神論的な性質をヒラニヤカシプははっきりと代表している。ムーダやナラーダマ、すなわち愚か者や悪徳の者、最低の人間と言われるそうした人は、至上主としてビシュヌを決して受け入れることも、主に身を委ねることもない。息子プラフラーダが敵陣営の影響を受けたということで、ヒラニヤカシプは当然のことながら、ますます怒るようになった。したがって、プラフラーダがバイシュナバによってさらに害されるからと言って、ナーラダのような聖者が息子の住む地域内に入ることを許さないようにと要請した。もしそうなると、プラフラーダはバイシュナバの教えによって一層毒されることになるからである。The end of the purport. Thank you for that beautiful translation. Om Ajnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Viditam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Katahmayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Parakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripasinubhye Vacha Patitanam Pavanebhyo Vishnavebhyo Namo Namaha.
Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande Hare Hare Go. My humble obeisances to all the devotees who are on this call or listening to it later. で、皆様、ここに集まってくださった皆様、またこれから集まってくださる皆様に尊敬の礼を捧げます。So a key statement in this purport today is that Hiranyakashipu is that the Asura Bhava, or the nature of the demon, is directly represented by Hiranyakashipu. 今日のところのテキストの、基本となると、キーとなるところ、それは、悪魔の、I'm sorry, Hiranyakashipu. Yeah, it's a little complicated. I'm sorry, I'll do it again. Just that Prabhupada says that Hiranyakashipu represents Yes. the nature of the demon. はい。で、Hiranyakashipuは、その悪魔の、なんて言うんでしょう、性質というものをここで表していると、代表していると、そのようにプラパダはおっしゃっています。So, in the Bhagavad Gita, Krishna says at the end, just surrender to me. バータギータの最後にクリシュナはおっしゃっています。ただ身を委ねなさいと。This surrender is actually very good for the living entity. で、この身を委ねるということ、これは生命体に対してとてもいいことです。In fact, it's the sweetest thing, the most enjoyable thing that a living entity can do. これは、生物ができる最も甘い、最も素晴らしいことです。Because Krishna is the source of unlimited nectar. なぜなら、クリシュナというのはもう無限のネクターの源であるお方だからです。And when I surrender to Krishna, then I become immediately connected to that source of nectar. で、クリシュナに身を委ね、クリシュナにつながる。その時は、直接にクリシュナと結びつくことができるわけです。But the demon says, no, I don't want to surrender. しかし、悪質な人、悪魔は、いや、身を委ねたくないと言います。Those who distribute books know all about this. 本を配る人はそういうことを全部知っています。Just like you may come from a very nice festival at the temple and feel very happy in your heart. 例えば、お寺に行って素晴らしいフェスティバルがなっているとき、すごく心の中をハッピーになります。Or you may have just read the Bhagavad Gita and felt great inspiration. また、バーダギータを読んで、わあ、すごいと素晴らしいインスピレーションを得たと感じることがあります。And then you go to distribute Bhagavad Gita to people in Akihabara. そして、秋葉原で本を配るかもしれません。And they say, no, I don't like anything. I just want to be like I am now. そうすると人々は言います。いやいや、本なんかいらない。私は今の自分で十分なんだと。The devotees who teach Krishna consciousness to others know that people don't like to surrender. でも、本を配る人というのは、その、クリシュナに身を委ねたくない人にもフリーチングをします。And the word used to describe the demons is duskritina. で、この悪魔、ディーモンということは、これはデュースクリーナという言葉です。So duskritina is a two-part word. デュースクリティーナというのは2つの言葉の部分に分かれます。So kritina means to be expert at something. クリティーナという何かにとても熟達している人。And do means bad. ドゥというのは悪いということ。So duskritina means to be expert at doing bad things. ですから、ドゥースクリティーナというと悪いことをすることには全く長けている人という意味になります。So it seems a little odd, and we may ask, why don't so many elevated people surrender to Krishna? じゃあ、こう考えるかもしれません。どうしてすごくもう高い位置にある人たちが身を委ねないんだろうかと。There are philosophers and scientists. 例えば、哲学者とか、それから科学者とか、そういった人々のことです。There are businessmen and administrators.
そういう人たちはビジネスマンであったり、国の何か指導者である人かもしれません。There are leaders and big politicians. いろんな政治家であったり、指導者だったり。They all seem very intelligent そういう人たちはものすごく頭のいい人たちです。and very expert. 何やってもとてもうまいです。So why don't they surrender to Krishna? そういう人たちがどうしてクリシュナに身を委ねないんでしょうか。The simple answer is they don't want to. その答えはとても簡単。ただ、したくないんです。And this is the essence of Krishna consciousness. これがクリシュナ意識の真髄となるところです。There are devotees 彼 and ら there は are demons. 献身者がいて、そして悪魔がいます。The devotees are ones who use their free will to surrender to Krishna. 献身者は自分の持つ自由意志、それをクリシュナのために使います。And the demons are those who use their free will to avoid Krishna. で、悪魔はその自分の持つ自由意志、それをクリシュナを避けることに使います。But those who try to avoid Krishna are never successful. けれど、クリシュナを避けようとする人は、決して成功を収めることはありません。Because material nature resists the unauthorized plans of atheists. というのは、物質自然は、その、無神論の人たちに、を強制して、自然を突きつけてくるからです。The atheists have many, the demons have many plans and many goals. で、悪魔的な人たちはたくさんの計画、そしてたくさんのゴールを持っています。But all of those plans and goals will be destroyed. しかしそうした計画、そうした目的というのは必ずダメになってしまいます。Because they are unauthorized. なぜならそれは権威づけられていないからです。So, in the Bhagavad Gita, Krishna tells us about four kinds of demons. で、クリシュナはバガバットギータの中で4つの種類の悪魔、悪質な人というのを挙げています。The first kind is called Mudha. 一つ目はムーダーと言われる人たち。And Mudha means a human being who is just like a beast. で、ムーダーというのはまるで動物のような、獣のような人間。And so some of the symptoms of the Mudha, で、ムーダーの兆候というのは、he works, but he just wants to keep the result of his work, the fruit of his work. He keeps it for himself. で、仕事はするんですけれど、その結果というものを自分のために得ようとします。And he's always absorbed in illusory matters. そしていつも幻想のものの中にいます。And if you ask him to join a spiritual gathering, he'll say no time. で、精神的なものの中に行きませんかと誘うと、時間がないと言います。I have to work hard もう一生懸命働かなきゃいけないんで。 to get food. 食べ物を得なきゃいけないんで。 And I have television I have to watch. もうテレビ見なきゃいけないんで。So the Buddha just goes through life like an animal. ですから、ムーラーと言われる人たちは動物のような生活を送っています。The second kind of demon is called Naradhama. で、二つ目、ナラッタマと言われる人たちです。So this is a two-part word. この言葉は二つの言葉に分かれています。Nara means human, ナラというのは人間。and Atama means lowest. 頭というのは最も低級なという意味。So Naradhama is one who loses the chance of human life. ですから、この人たちは人間としてのチャンスを失う人たちです。He has no religion 宗教心を持っていません。and no desire to know God, 神を知りたいという望みも持っていません。even though he may be educated たとえ教育がつけられたといたとしても。and may appear to be sophisticated, で、一見洗練されたように見えるかもしれません。but in all his education and all his teachings, he avoids God. し
しかし、そのようないろんな教育を身につけていたとしても、神を避けようとします。Human life is especially meant to attain knowledge of God. 人間の生活、これは神のことを、知識を得るため、そのためにあります。But the Naradama is very expert at avoiding that topic. しかし、ナラーダマである人たちというのは、そういったトピックをうまく避けようとします。Just like recently, a devotee was telling me that when he goes home to visit with his family, で、研修者がさっき言ってたんですが、その家族のところを訪れると、he can never talk about Krishna or God consciousness. クリシュナのこと、あるいは神の意識のことを語ることができないと。The people in his family, they'll talk about anything. で、その彼の家族はもういろんなことを話をします。But not about Krishna. ただ、クリシュナ以外のことを。They want to know what's in the movies. 映画の中のことを知りたかったり、what kind of books everyone's reading. みんな読んでる自分の本の話をしたり、what kind of food they like. どんな食べ物が好きだとか、who got married to whom. 誰と結婚したとか。But if you bring up the subject of God, they will leave the room. しかし、神の話をするとみんな部屋を出て行ってしまいます。So, the third kind of demon is called Mayaya Apritajnana. で、マーヤアプリタギャーナというのが3つ目の種類の人々です。So, these are very learned scholars. この人たちはとても学識ある、学者のような人たちです。But they purposefully disobey God. しかし、この人たちは目的を持って、意図を持って神に従わないでいます。Even though they have very high level of intelligence. ものすごい高い知性を備えているにもかかわらず、They only use it to speculate. ただ、試作ばかりしています。They will not accept the parampara. パランパラを決して受け入れません。Nor will they accept Krishna. また、クリシュナのことも受け入れません。Even when they read Bhagavad Gita, バガバッドギータを読んだとしても、they'll interpret the Bhagavad Gita in such a way that Krishna is left out. で、クリシュナがクリシュナを取り除いた形で勝手な注釈を考えます。And the fourth kind of demon is called Asuram Bhavam Ashrita. というのが4つ目の種類の悪徳な人たちです。And this kind of demon is openly atheistic. こういう人たちはもう完全に無神論者です。I've noticed on Facebook that there is a group that is making videos specifically to teach atheism to people. で、さっき Facebook で知りましたけれども、その無神論を人に教えている、指導している、そういったグループがあります。They make very detailed arguments against the existence of God. でも神が存在しないということに関してとても細かいところまで、探っています。And they're very envious of God and his devotees. で、神、そして献身者のことに非常に妬みを持っています。So these are the four kinds of demons. で、これが4種類の悪魔的な人たちです。And in Kali Yuga, most people fall into one of these categories. で、カリユガにいる人々は、この4つのうちのどこかに入ることがほとんどです。When children go to school, 子供が学校に行くと、generally they learn from textbooks. 普通教科書から物事を学びます。And these books are specifically written to teach children about science and history in such a way that they don't learn about God. で、こういった教科書というのは、もう目的を持って科学とか歴史とか、そういったものを教えますが、神のことは教えません。And also there are many people who do teach about God. また、神のことを教える人たちもいます。But they say that actually it's just a mental construct. だけど彼らは言います。神というのはメンタルの中で作り上げたものであると。And even religious people they teach about God, but they become very sectarian.
で、宗教的な人であったとしても、とてもその宗派的な教えをします。They do not teach spiritual science, but simply some dogma. 精神的な知識を教えるのではなくて、その、宗派的なものを教えます。So, Prahlad Maharaj is a contrast to Hiranyakashipu. プラーダ・マハラージというのはとてもそのヒラニャカシプに対照的な人でした。He's the one that we follow. で、私たちはこのプラーダ・マハラージに従います。And we can take a great inspiration from Prahlad Maharaj. そしてプラーダ・マハラージから大きなインスピレーションを得ます。Because even though he was in the middle of demons, なぜならプラーダ・マハラージはこの悪魔の真っ只中にいたというのに、and even though his father was the biggest demon, そして自分の父親が最もすごい力を持った悪魔であったにもかかわらず、Prahlad never stopped teaching the process of Krishna consciousness. 決してクリシュナ意識のプロセスを人に説くということをやめなかった人です。Even though he was in a hostile environment. で、最悪の状況にあるにもかかわらず。And this is the occupation of devotees. これが献身者のすることです。Even though the material world is a hostile environment for those who are devotees. で、物質世界というのは献身者にとって、とても最悪な状況にあります。The devotees, remain loyal to Krishna and always teach about him. その中でも献身者は、クリシュナに忠実であります。And because of this, they become very dear to Krishna. その理由のために、献身者というのは、クリシュナにとても親愛なる存在なんです。So Krishna says in the Bhagavad Gita, there's no one in this world more dear to me than the one who teaches the Bhagavad Gita to the devotees. クリシュナおっしゃっています。このバガッタギーターを人に説く者ほど私に親密な者はいないと。And sometimes the devotees have to suffer because of the demons. 時々献身者はその悪魔のたちのために、とても苦しむことがあります。Right after I joined the Krishna consciousness movement in 1973, で、私は1973年にクリシュナ意識に参加したときに、actually it was a year after I joined. I was in San Francisco for 1 year, and then my temple president sent me to Chicago. で、1年間サンフランシスコにいた後に、テンプルプレゼントが私をシカゴへ送りました。We had a temple in Evanston. エバンストンに、テンプルがありました。Evanston is a very upscale neighborhood. Many rich people live there. で、そこはとても富裕な人たちが住むところでした、地域でした。It's the home of Northwestern University, a big university. で、ノースウェスタンユニバーシティというとても大きな大学があるところです。And the devotees had started a temple there. They bought a building that used to be owned by the YMCA. で、もともと YMCA であった建物を献身者たちは購入しました。And we had our deities, Kishore Kishori. で、キショラキショーリーという DT がありました。And Shri Gornitai. そしてシューシュゴアニタイも。Jagannath Baladev Subhadra. そしてジャガナダバレワセもいらっしゃいました。And many devotees lived in that temple. で、たくさんの献身者がそのテンプルの中に住んでいました。Prabhupada came there several times. プラッパードも何度かそこを訪れました。And but the people, the city council in Evanston didn't like the devotees. しかし、そこのシティキャンセラーの人たちはこの研修者のことが嫌いでした。And they tried to find excuses why they should kick us out. で、その様々な理由を持ってきては、その研修者を追い出そうとしました。And one of the council members was a little bit good-hearted, a little bit pious. しかし、そのたくさんいたカウンセラーの中の一人は、少し経験でいいハートを持っていました。He came out in the newspaper and said, actually, the excuses these city council members are using to get rid of the Hare Krishnas, they're all bogus. で、彼は新聞に書きました。そのカウンセラーの人たちがハレクリシュナを何とか追い出そうとしている。
でそれで持ち上げている、取り出している理由というのは全て嘘であると。He said, they just don't like the Hare Krishna. There's nothing wrong with these people, but they just don't like them. ただ、彼らは理由じゃなくて、ハレクリシナのことは嫌いなんだと言いました。And in some countries, it's illegal to be a devotee. で、国によっては、献身者になることが法律違反なところもあります。You can't teach about God in the whole country. で神のことを教えることは法律によってできない国があります。The government in the former Soviet Union, they used to put devotees in jail and torture them. で、ソビエトユニオンでは、献身者になった人を牢屋に入れていました。But the devotees went on distributing books any way they could, anyway. しかし、献身者はどこに行こうとできるところで、すべてのところで本を配っていました。And the devotees, they go on with their practice of Krishna consciousness, no matter where they are. そして、どこにいようとクリシュナ意識を実践していました。This is their only solace in life. これが献身者の唯一する仕事です。It's a funny thing about our lives that we can never ever quite catch up with all the things we need to do. で、面白いことですが、私たちはやらなきゃいけないことすべてをすることはできません。You may keep a list of all the things you're supposed to do every day. もう毎日やらなきゃいけないことをリストを書くかもしれません。But even when we die, that list will still be there. しかし、死んだ時でもやはりそのリストは残ります。There's never a point because we're so active, you're not going to come to the end of it and say, okay, I'm finished. I don't have anything to do. で、私たちはとてもアクティブなので、もうすべてやることをやった、もう何にもないという状態にはなることがありません。Or if somebody says that, it means they're in the mode of ignorance. また、無知の様式の人もいます。So devotees always take time to schedule in their Krishna consciousness practices. で、クリシュナ意識の献身者はいつもその予定を立てて、そして、クリシュナ意識を実践しようとします。It's always a struggle because there are so many things like taking care of family and take care of work and take care of your body that have to be done every day also. しかしやることはたくさんあります。家族を見なければいけない。仕事もしなければいけない。That's why it's recommended by our acharyas that first thing in the morning we finish our spiritual practices. ですからアチャリアは私たちにアドバイスをしています。朝起きたらまず一番に精神的なことを済ませなさい。Or at least we cover the basics every day. 少なくとも基本的なことを必ず毎日、守るように。In the Bhagavatam, it said, Nityam Bhagavata Sevaya. The Bhagavatam is meant to be constantly read and heard. そして、ニッチャンバーガタセーバやシーマドバータムを常に読むことを勧められています。Nityam means always, without any break. ニッチャンというのは、いつも、休むことなくという意味です。But then in the Nectar of Devotion, it said that if we took this literally, then we'd probably quit because we say, oh, it's too difficult. しかし、ネクターオブディボーションに書かれていることをすべてやるとしたら、もう終わってしまいます。とても守れません。So our acharyas say that this nityam, this always means at least once a day. ですから、ニッチャン always いつもというのは少なくとも1日に1回はということです。Because if we took it literally, it would be a great hardship for us in it if we're in an immature stage of devotional service. ですから、そのニッチャンという言葉をその言葉通りに受け取るとすると、私たちのようなまだ未熟な段階ではとてもやりきれません。So that's ideal to have a nice package of spiritual practices to do every day, at least the minimum that we do every single day. ですから、その毎日少なくとも何かを一度できる。それはとても理想的なことです。We always have to protect it. We have to put an iron fence around our practice so that the rest of the world can't come in and take it.
で、自分の周りにも鉄柵を作って、鉄の檻をもう作って、張り巡らして、物質的なものが入ってこれないようにして、そういう決意でやらなければできません。At the time when people are getting ready to leave their body, a lot of people find out they're going to live only for a certain amount of, a very determined amount of time, like you only have a month or you only have a week, something like that. Oh, I'm sorry, I don't follow. Oh, I said, sometimes people find out that they're going to die very soon. 例えば、もうあまり、余命が長くないと分かるときがあります。And then they talk about, their life. そうすると人生のことを語り始めます。So no one ever says, I wish I worked harder. で、もう余命少なくと思ったときに、自分の人生を振り返って、もっと働きたかったという人はあまりいません。Yeah, people usually say that I wish I spent more time with my loved ones, or I wish I, took more time to be in nature or something like that. 大抵人の言うこと、それは、もっと家族とかそういう人と過ごしたかったとか、もっと自然を楽しみたかったとか、そういうことを言います。So we have to stay motivated. Remember that our spiritual practice is really important. ですから私たちの精神的なことのその実践というのはとても大切だということを覚えておかなければなりません。And if we don't keep that iron fence around it, then somebody will come in and steal it away from us. で、自分の周りに鉄柵を張り巡らしていないと、誰かが来て、盗んでいくかもしれません。Because the demonic influence is very strong in Kali Yuga. というのは、カリユガではその悪魔的な力というのはものすごく力が強いんです。And so many people are against Krishna consciousness anyway. クリシュナ意識に反対する人がたくさんいます。So the devotees have to be very strong and help each other as well. ですから、研修者はとても強くあって、そして助け合わなくてはなりません。And finally, Lord Chaitanya said that out of the 64 items of devotional service, 5 are the most important. で、シュチャイタニアは64の献身方針のうちにこの中でも5つが最も大切だとおっしゃいました。And he said, even if you have a little connection with these 5, then you'll be okay. で、この5つ、大切な5つにほんの少しでも関わりを持っていれば、あなたは大丈夫です。So that means chanting. You have to chant every day. これは唱えるということ。毎日唱えなくてはなりません。You have to see the deities every day. そして毎日ディーティを見なければなりません。You have to associate with devotees every day. そして献身者と毎日交際しなくてはなりません。You have to live in a holy place or touch a holy place every day. そして聖地に住む、あるいは聖地に触れる毎日。And you have to hear Srimad Bhagavatam every day. そしてシューマタバータも毎日読まなければならない。And if you can't do all of them every day, then you should at least do them on a regular basis. で、これを全部できなかったとしても、なんとかその定期的にしなければならない。And be consistent. Consistent, be regular. で、すごくいつもちゃんと定期的にきちんとそうしなければならない。Lord Chaitanya said, if you can't live in the holy Dham, you should think about living there and keep it in your mind, heart. で、シューチャイタナおっしゃっています。聖地に住むことができなければ、心の中で聖地を思わなくてはならない。Lord Chaitanya used to listen to Srimad Bhagavatam all the time. シューチャイタニアはいつもシリマダ・バーガータも読んでいらっしゃいました。Raghunath Bhatta Goswami would recite it to him. ラグナタバタ・ゴーサーミーがシュチャイタナのために暗唱していました。He would sing the Bhagavatam in 3 melodious tunes. 3つのメロディーでもってバーガタムを歌っていました。And Mahaprabhu, he had to have somebody else read the Bhagavatam to him because when he'd read it, he'd cry so much that the Bhagavatam would become ruined. で、また他の人にもシュチャイタナに読ませました。というのは、彼が読むともう涙が流れて、そしてバーガタムが濡れてしまうからです。So we're very fortunate that we have these spiritual practices. ですから私たちはこうした、精神的なことができるということはとても幸運です。Most people in the world don't know about these things. ほとんどの人々、世の中の人々はこういったことを知らないでいるんです。They don't have a spiritual practice. 精神的な修練というのを持っていません。
they have some ideas about, they'd like to be spiritual, but they're not really sure what it means. で、精神的になりたいなっていう気持ちを持ってたりするんですが、それが一体どんなものなのかということを分かっていません。We have very clear teachings. 私たちはすごく明らかなクリアな教えを持っています。We have very specific practices. で、きっちりとしたはっきりと分かった具体的なやり方を持っています。And we also have a very clear goal. そして、ゴールもとてもクリアです。So with this knowledge, practice, and a goal, we can be successful. ですから、この知識と、そしてゴールを持っているということは成功できるということです。So let's help each other to stay fixed in the practice and the knowledge and the goal. ですから、この知識を持ってゴールを目指すという、このことをみんなで一緒に、修練しましょう。And also to give it to other people. そしてそれを他の人にも与えましょう。Sometimes when I meet new people who have just come to Krishna consciousness, I get more inspiration than when I meet older devotees. で、その時には、その新しい人が来た時に、私たちはその他のたくさんの人々よりももっとこう啓発されるということがあります。Like I met this man the other day named Tony, who just became a devotee. で、トニーという最近ディボーティーになったばっかりの人に会いました。He lives in Florida, so I had to meet him by Skype. で、彼はフロリダに住んでますので、彼とはスカイプで会います。He had been practicing meditation for many years. で、彼は何年も瞑想ということをやっていました。But he felt like he wasn't going anywhere. しかし、その瞑想してもどこにも行けないことが分かりました。So someone told him he should read Bhagavad Gita. で、誰かが彼にバガットギータを読んだらいいよと勧めました。And then he started reading Bhagavad Gita, but then someone told him you have to have Bhagavad Gita as it is. そして、それを彼はバガットギータ読んでいたんですが、また別の人誰かが、いや、バガットギータあるがままの歌を読んだ方がいいよと勧めました。So he happened to be at a convention here in San Francisco at the company he works for. で、彼はそのサンフランシスコになんか仕事をしていて、コンベンションに行きました。And when he walked out of the convention during the break, there was a devotee there with a book table with the Bhagavad Gita as it is. で、そのコンベンションの休憩時間に外に出てくると、ディボーティが、テーブルを広げて、そしてギータを売っていました。He was so surprised when he saw that because he said just 2 days ago he was told he should have a Bhagavad Gita as it is. で、彼は驚きました。というのは、そのコンベンションの2日前に彼はバガットギータあるがままの歌を読んだ方がいいよと言われたばかりでした。So he bought it and he started reading it. で、彼はそれを購入して読み始めて。And the devotee who sold it to him has been in regular touch with him. そして彼にそのギータを売った人はずっと定期的に彼と交信をして。And he was telling me how his whole life had changed. そして彼が一体どれほど人生が変わったかということも話しました。And how excited he is to wake up every day and chant and hear from the Bhagavad Gita. そして毎朝起きてチャンティングをして本を読むこの時にワクワクした気持ちでするんだということも伝えました。So after I talked to him, I was thinking, oh, that's such nice enthusiasm, nice energy. I took it away with me. で、その話を聞いてもうすごくウキウキして、で、彼を you took him with you. I took his enthusiasm. Okay. で、彼のその熱意というものを私ももらいました。So that's a great benefit we get from teaching Krishna consciousness to others also. これが、クリスチャン式の教えを人に配ったときに得られるものでもあります。Well, dear devotees, do you have any reflections? さあ、献身者の皆さん、何か反応がありますか？I see there's Jayashri, Hishashi. It's from Japan. Yes, Hisashi Matsumura from New Zealand. Oh, and Srimad is operating today. Sudama? Well, yeah. How come I see Mickey is there? Yeah, it's Gopali from New Zealand. Gopali's there? Yes. Everybody's there. And Tapaswini's there. Yes. Okay.
Fantastic. Wow. It's really nice to be connected in this way. It's all of you. Any thoughts that you have? Anything you want to contribute or ask question? 素晴らしいです。何か皆さん、心に残ることがあったらおっしゃってください。Prabhuji, this is Sudama. Yes. So hey, I Sudama, Haribo. Hare Krishna, Prabhuji. I found that the knowledge, practice, and goal that I found like very inspiring from today's class today, Prabhuji. Yes. 今日はその知識とゴールを持つということ、これを聞いたとても啓発されました。Yeah, it's like Sambandha, Abhideya, and Prayojana. Those three things Lord Chaitanya taught that are the purpose of the Vedas. で、ベーダの目的としてこの3つを特におっしゃいました。And Sudama Prabhu, I was listening to a lecture Prabhupada was saying over and over again, he said, what you need to advance in a discipline is knowledge and practice. Knowledge and practice, he was saying. で、プラッパーダの講義を何度も聞いたんですが、あちらこちらで何度もプラッパーダは知識とゴールだ、知識とゴールだとおっしゃっています。It's like you have to have that mixture. You know, you get the knowledge, but you also have to practice it. And if you put the two together, then you move forward. で、知識を持って、そして修練をすると。これを混ぜて、知識を持って修練をするということが必要です。Some people just take in knowledge, but they don't practice. で、知識を得るんだけれども、修練しない、実践しないという人もいます。And some people practice, but they don't cultivate any knowledge. で、また、修練はするんだけれど、知識を得ないという人もいます。Of course, both are good, but when you put them together, it's very powerful. この2つを一緒に、知識と修練ということを一緒にしたときに、すごい力を持ちます。Are you at your house, Sudama, or are you in your work? I'm preparing for my work, Prabhuji. At home? But at home, yes. Oh, nice. Yeah, you all work so hard. It's so nice. Okay, great to hear your voice. I'm thinking of your house right now. That's my happy place. Thank you, Prabhuji. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else from the other beautiful devotees here? また、素晴らしい賢者の皆さん、他に何かありませんか？心に残ったこととか。マイクをミュートをオフにして、オンにして。終わりましたか？ Okay, well, Tapasvini, thank you so much for rising to the occasion, and thank you. Mickey's devotional name is Gopali. Gopali. I keep looking at the name here and forgetting. Sorry, Gopali. Great work you've done putting together this hangout and then connecting it with YouTube also, right? Isn't that how it works? Yes, Prabhuji. It connects to the YouTube. Mataji is in mute, but yeah, it connects to YouTube also. Oh, that's good. Yeah, that way others can watch it later, right? Yes, Prabhuji. So our philosophy is here at ISV, if it's worth speaking, it's worth recording. そのハングアウトにしてもらったことから YouTube になってきます。そしてみんなが見ることができます。で、この大切な言葉が保管されて繰り返し聞くことができます。And similarly, if it's worth speaking, then it's worth broadcasting also. で、話して、そしてその報道される、広く配布されるということが大切です。It's really important to keep putting the sound vibration out there into the world. 世界中にこの精神的な響きが広がるということはとても大切なことです。And I thank you very, very much for all your diligent efforts. 皆さんの努力に感謝します。It's not so easy, you know, putting this all together. まあ簡単なことではありません。But thanks for letting me be a part. 私もその一部にさせていただいてありがとうございます。If there's anything I can do to help at any time, please let me know. Besides just checking in for classes, if you need
extra people to help with anything, then I'll find somebody to help. スケジュールをチェックするとか、そういうふうなことで、それがいいようでしたら、私が誰かを探します。何か私にできることがあったら、教えて。I'm deeply grateful. Thank you very much for your association. 皆さんの交際ありがとうございます。Vancha Kalpadrusha Kripasidevasha Pratitana Can everyone come off mute and say Hare Krishna? 皆さんどうかマイクをオンにして、ハレクリシナとおっしゃってください。ハレクリシナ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 。Hare Krishna. Great. Okay, thank you so much, everybody. Have a wonderful Nrsimha Chaturdasi. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you, Prabhuji. Go frame. Hey, Hari Bol Siddhama. Great to hear your voice. Thank you, Prabhuji. ありがとうございました。Sridhama, thank you very much. Oh, thank you, Mataji. No problem. It's pleasure. 松村さん、ありがとうございました。Nachari Armarman, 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 hey, Nachari Armarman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 .